El aplauso fuerte para Natalia Camin. Muy bonita. Ah, que hoy día entonces ella entrega su corona. ¿Cómo está Natalia? Gusto verla. Bueno, queremos que antes que nada... ¿Cómo ha sido la experiencia? Bueno, yo siempre rescato lo positivo de todo esto. Para mí ha sido muy enriquecedor. Ser reina es un orgullo de la ciudad en la que yo nací y me vio crecer. Así que muy feliz. Si tuviera que repetir la experiencia, lo haría 1 y 1000 veces. Como todo concurso tiene su lado A y su lado B, pero uno tiene que tener la madurez suficiente para rescatar las cosas positivas. El lado A de amistad. Exactamente. Y el lado B de bueno. Digámoslo así, el lado B de bueno. Vale, sí. Bien, el aplauso para bien, Natalia, que hoy día bien, entonces entrega su corona. Invitamos a las 6 señoritas en competencia que también se acerquen al jurado. Junto al jurado, el jurado también tiene que acercarse. Chiquillas, para acá, por Las favor. queremos acá todas. Una será candidata... Reina. Hoy no es reina, ya son candidatas. 2015. Tenemos muy buenos premios. Muy buenos en dinero premios. en efectivo para la reina, 800.000 pesos. Virreina, 400.000 ¿Cuánto? pesos. 400 para la virreina. Para la tercera... 300.000 pesos. Y reina de la simpatía, 200.000 pesos. Oh, Además, la reina este año se lleva una linda joya, gentileza de Joyería Gugue. Una Y joyita. todas las candidatas han sido vestidas por Armario Mágico, a que les atiende ahí en calle Portales. Armario Mágico, Ya. el vestir elegante. Se vienen las chiquillas ahí. Vienen ahí en junto al camino las jurado. candidatas. Una Invitamos será también al reina. jurado a que nos acompañe en esta jornada de premiación, porque el jurado seguramente nos va a traer el acta oficial donde se define quién es la reina, quién es la virreina, Y por quién es la supuesto, segunda virreina y reina de la simpatía. Haremos un brindis Ahí por vienen las ella. candidatas. Un buen brindis por ella. Gentileza de Pap Franklin. Ahí vienen nuestras, las 7 por favor, que vengan las 6 señoritas, porque una de ustedes hoy día recibirá la corona de reina. Y me dicen que chiquillas están invitadas a celebrar al Pap Franklin, después la candidata. La ¿Dónde? candidata y la reina. ¿Dónde van? Pap Franklin. ¿Quién me dice usted? En las oficias de Garzón, ya. Vamos con las otras candidatas. Aquí están Bien. pasando. Bueno, ¿y dónde están los grupos de apoyo? No se escuchan los gritos ahora estamos todos nerviosos. Vale. Nelly, Cata, Rox. Adelante. Ahí sí, con ambiente, Adelante. con sonido. Que se note que hay apoyo. ¿Cuántas están las 6? Ahí están las 6 1, señoritas. 2, 3, 4, 5, 6 y la reina. Y la reina. ¿Y dónde está el jurado? ¿Y dónde está el jurado? Ahí viene el jurado. La Carlita, que también venga, la Carlita, por favor. Carlita, vengan todas. ¿Por qué quiero a Carlita también en el escenario? No dé ¿Ya? la espalda al público, Richard. No, es que estoy... Gracias. Doctor Simi me pusieron por... El doctor Simi, ¿cómo está? Ya. Muy bien. Vamos a invitar... Tenemos flores para todas, ¿ah? Pasen. Antes de premiar tenemos flores para todas las candidatas, así que vamos a invitar a que nos acompañen para que todas se vean muy lindas, ¿ah? Tenemos flores para Carlita y para cada una de las candidatas y también para nuestra reina que Gentileza día... de la Florería Gómez. Ya. Gentileza. Walfred Díaz. Ya. Así que tenemos, por favor... Tenemos flores Adelante. para todas, ¿ah? Flores para Natalia, que hoy día entrega su corona, flores para nuestra jurado y flores para cada Flores. una de las candidatas, ¿ah? Mira que está bonito. Para adelante. todas las flores en el día de hoy. Pasen con más flores, Hoy- son unos le- ramos maravillosos. ¿Le entregaron el acta a usted o no? No, el acta todavía ¿Dónde no lo está ha el acta entregado. oficial? El Acá. acta, chiquillo. no ha ¿Dónde llegado está? el Acá acta. la tiene el presidente del Ahí jurado, está. ahí está el acta. El acta presidente del oficial. jurado va a dar a conocer. Mientras entregamos flores, vamos a invitar a que los concejales de la comuna también nos acompañen Sí. en la entrega de cada uno de estos Franco, premios. Pablo Y Rodrigo. y Rodrigo. Franco, Pablo y Rodrigo, los concejales también acá presentes. Un aplauso para la juventud, los concejales que aquí están presentes. Permiso, mientras entregamos Un poquito flores, más allá, chiquillas. mientras entregamos las flores, tenemos un servicio de utilidad pública, el automóvil patente PP 6862, es un Toyota Corolla, tiene que sacarlo, está mal estacionado, hay una persona enferma que tiene que salir, vehículo patente PP 6862, hay que sacarlo. Se vienen las flores. Y flores para Mira. nuestra integrante del jurado, para Carlita. Para Carlita, que ha Pinochet. participado mucho, con los Ya. Reyes Feos ahí. Con Pato Ya, Carlos. don Pato Herrera
es el que nos va a entregar entonces Suspenso. el suspenso. Suspenso. ¿Lo abre usted? ¿Lo abro yo? Que lo abra Carlita, a ver. Ya, Ta, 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 ta. ya. Buena. Ta, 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 Efectos ta. especiales. Efectos Momentos especiales. emocionantes. Gracias, gracias, DJ. Momentos emocionantes se vienen acá. Se ¿Quién viene, se será viene. la sucesora del trono de nuestra querida reina? Ahí está. Y bien sellado, ¿eh? Bien sellado. Que se escuchen los gritos de las barras. Ya. ¿Qué premiamos primero? ¿Simpatía? No. La reina de la simpatía. Vamos con la reina de la simpatía. Vamos con la reina de la simpatía. Reina de la simpatía. Reina de la simpatía, la señorita. Se lleva 200.000 pesos. La señorita. Entrega el premio La señorita Rodrigo Veloso, nuestro concejal Rodrigo Veloso. ¿Quién Catalina Castillo. es? Reina de la simpatía, Catalina Castillo. Acércate por favor al medio para que entreguen tu correspondiente premio. Lo entrega nuestro querido concejal. Rodrigo Veloso. El aplauso entonces para Catalina Castillo. Un aplauso para la Reina Catita, muy de bien, la muy simpatía. bonita, muy simpática. Ya, ahí está el premio entonces para la reina de la simpatía. Tercer lugar. O Lo lee- segunda virreina. Lo lee usted. Lea usted nomás. Yo invito a don Franco Aravena, concejal de la comuna, que también entrega el premio, que son 300.000 pesos. Daniela Muñoz. Daniela Muñoz, al centro del escenario entonces, la segunda virreina, Daniela Muñoz. Solo nos queda entregar el premio a la virreina y a la reina. Y un concejal que tiene su arrastre ahí, Franco. Franco Aravena entonces entrega el premio a la segunda virreina, que es la señorita Daniela Muñoz Gutiérrez. La Dani, que se lleva un premio de 300.000 pesos, que no es malo, ¿no? Y primera virreina es 400.000 pesos y el premio lo entrega don Pablo del Río, concejal también de la comuna. ¿Quién es? Silencio, baja la música, momentos Nos quedan emocionantes. 4 señoritas, una de ellas. Es la señorita Romina Castro. Romina Castro, entonces, virreina de esta semana maulina 2015, recibe su correspondiente banda, su premio en dinero efectivo, que son 400.000 pesos. Ahí está entonces la virreina Romina. Solo nos quedan 3 señoritas que no han recibido premio. Mi querido Richard. Una de ustedes es la reina. Siguen el beso. Chiquilla. ¿El beso? ¿Hay beso? El beso. Pasen las 3 acá. Sí. Las 3. Vengan. Pasen acá, adelante. Las 3 que Las no han 3. recibido premio. Las 3. Pasen Las acá. 3. Acá. Las que no han recibido. Pasen a 3. Una de ustedes será El- reina. Una de ellas es la reina. Ponte música. Eso. Una de ellas se lleva 800.000 pesos. Se lleva un lindo anillo. Gentileza de joyería Jugue. Y además la representación de nuestra comuna en cada una de las actividades a desarrollarse durante este año 2015. ¿Quién será? ¿Qué dice el jurado? La nueva reina 2015 de Constitución es la señorita Roxana Cáceres. Roxana Cáceres, nueva reina, Semana Maulina 2015. Roxana, que recibirá su correspondiente premio. Le vamos a pedir a don Carlos Santamaría, como integrante del jurado también y concejal de la comuna, que acompañe a Natalia a entregarle el premio a la nueva reina.
Roxana Cáceres, reina de la Semana Maulina 2015. Ahí tenemos a las dos reinas, a Natalia y Roxana. Natalia entonces, que le coloca la correspondiente banda. De la banda que la acredita como reina. La banda. 2015. Ahí está la banda. Y don Carlos con la experiencia de muchas batallas. Carlita. Si se la puede, don Carlos. Carla Pinochet, integrante del jurado, asesora también de las candidatas, le entrega lo más precioso, una linda joya, gentileza de Joyería Google. También agradecemos a Armario Mágico, a que nos vistió a estas candidatas y seguramente nos va a asesorar el próximo año a nosotros también, Patricio. Sí. Ahí está la nueva reina, recibe también esta linda joya de parte de Carla Pinochet, integrante del jurado. Escuchemos a la reina, escuchemos a la reina. ¿Qué se siente? Estoy demasiado emocionada. Quiero dar las gracias a toda mi familia, a mi pareja, a mi hija, a mi familia, a mi hermano, a toda la gente que me apoyó, la gente de toda Constitución, porque recibí demasiado apoyo de ellos. Estoy demasiado feliz y orgullosa de llevar esta corona. Es un honor para mí representar a la Constitución. ¿Y dónde celebramos? ¿Le interesa la celebración? ¿Dónde? No sabemos todavía. Bien, celebramos todos acá porque todavía nos queda fiesta. Así que vamos a invitar a los señores concejales, a nuestros jurados a que tomen ubicación y por supuesto a la reina que vaya a tomar ubicación en su palco de honor. Ahí los concejales de la comuna les saludan. Muchas gracias a la Natalia que nos acompañó. La Natalia Rosana, entrega hoy día su corona. Y ahí para la por foto favor, de rigor. Acá la foto. Mientras comienzan a acomodarse nuestros próximos invitados que hoy día cierran. Hoy día cerramos con invitados internacional. Así que le vamos a dar el tiempo necesario para que ellos hagan su prueba de sonido y ya continuamos y cerramos esta jornada. Gracias, reina. Felicitaciones, que está muy bien. Se ve preciosa por lo demás. Pero el aplauso también para todas las otras candidatas que lo hicieron muy bien este año. Muy hermosas señoritas que participaron en esta jornada. A celebrar, chiquillas, y abrigarse. Constitución tiene una nueva reina y se llama... Sí, señor. Roxana Cáceres. Roxana, reina de esta Semana Maulina 2000.